къарачай тилни айнытыргъа, былай, оноу этгенбиз да, жашла кесибизча жыйылып, не мадар этейик зат деп. Бу оюмла этгенбиз. Учительлеге, кърал, неме, тамадаларыбызгъа, чиновниклерибизге, Министерство образованиягъа эшитсинле деп айтханбыз. Миллет да эшитсин, билмеген, билген айтсын, башха зат къошарыкъ бар эсе да, миллетибизни тилин сакълар жанындан. Былай оюмла этгенбиз. 15 немеге чыкъгъанбыз жыйып, сагъыш этип. Биринчиси, сабийлени утренникледе, школлада выступать этген сагъатларында къарачай тилде этсинле. Орус стишокла бла бизни киши сейирсиндирирча тюлдю бусагъатда. Бусагъатда къарачайлыча сёлешсе сабийлерибиз, ол ашхыгъа санайбыз. Къыйын тюлдю, ачха жояргъа керек тюлдю, аны ючюн просто къарачайча бардыра боллукъду утренниклени. Башха байрам кюнлеринде, башха немелеринде къарачай тилде жырчыкъла болалла, назмучукъла болалла, башха зат тепсеу болады. Именно кесибизни тилибизни аны сыйын кёрюп этерге керекди. Анга неме, бу бир оюмубузду. Экинчиси, китапла чыгъарыргъа къарачай тилде. Сабийлеге да суратчыкъла, затла болгъан, ауур неме тюлдю. Бусагъатда чыгъаралма кесибизча, бир жашыбыз былайда чыгъарады китапчыкъланы сабийлеге. Ол кесини ачхасына дыгалас этип, анга жетип турабыз. Айтыргъа, Гитче Къарачайда эки типография барды. Анда заказ этсегиз, чыгъара берликле. Садиклеге да. Энди китаплагъа кесибиз жоюлмай къоймайбыз ачханы. Кесибизни ачхагъа, кесибизни тилибизде китап чыкъса, ол тыйыншлыды. Типографиягъа заказ этген хар чапрагъы, хар бети китапны 1 сомду. Андан сора 50 сом къошаса да, китапны багъасы ол болуп къалады. Билмеген да билигиз, ауур, къыйын иш тюлдю, этилген ишди. Районда этилген этеди. Ма типографияны иесине тюбеп кетгенбиз кёп болмай. Хазырды этерге, заказла сакълап турады. Ючюнчюсю, алгъаракъда да айтхан эдик, интернетде да, телефонда да жюрюген оюнчукъла барды. Билим берген къарачай тилде. Талай оюнчукъла чыгъаргъанбыз. Садиклеге да чыгъаргъанбыз, уллу адамлагъа да чыгъаргъанбыз. Адам телефонда къарап ойнап къоярча къарачай тилде. Аны юсюне да тилге юйреннген этерикле, ол оюнланы ойнагъанлай. Талайын чыгъаргъанбыз, энтда чыгъарыргъа керек болса, не темагъа да чыгъарыргъа боллукъду. Юйретирикбиз. Къыйын неме тюлдю, оюнла этеме деген адамгъа юйретирге боллукъбуз. Аны жолун ачханбыз. Компьютерден терен акъылы болгъан, билими болгъан жашла бу да бардыла. Мадары болгъан ала да кюрешип, андан да сейир, омакъ затла чыгъара боллукъла. Тёртюнчюсю, сабийлеге раскраска деп барды. Къагъытны алалла да, анда боягъан этелле аны контурчукъларын. Анда кёбюсюне Къытайдан келген бир орус тематика, китайский, английский, къайдам, не да барды анда, къуру къарачай тематика жокъду. Ол журналчыкъны чыгъаргъан артыкъ къыйын тюлдю. Ачхасын тёлеп, тюкенден алгъан этебиз. Тюкенден алгъан, кесибизни ачхабызгъа кесибизни раскрасканы этип алыргъа мадар барды. Ауур, артыкъ ачха жоюлмайды. Къуру кесибизни этерибиз къалгъанды, аны этерге. Былайда керек эсе бир художникни хакъын тапдырыргъа да барды мадар, ол этип берирча. Анда болсунла кесибизни къарачай-малкъар фольклорну персонажлары да болсунла. Ушагъыулу кийиннген къызчыкъланы раскрашивать этсинле, тёгерек ачылып тургъан Къытайдан келген немелени этмейин. Ол сагъатда сабийни мыйысында, ангысында да къалып кетерча, къалай кийинирге керек болгъан, къайсы ушагъыулу болгъан, кимге къарап юлгю алыргъа керек болгъанын, алайда огъуна башларгъа керекди. Энди ол психологияны, образованияны билген адамла, ала тюзетирле мени терс айта эсем. Бу бек кючлю жумушха санайбыз аны. Бешинчиси, мынга да ачха жояргъа керек тюлдю, жукъ да этерге керек, кесибизни просто аманлыгъыбыз да этмей тургъанбыз бюгюннге дери. Школгъа тетрадланы, дефтерлени сатып алабыз кесибизни ачхабызгъа. Алгъаныбыз да тышында кимни Чайковскийни сураты, кимни Мадоннаны сураты, кими рок-певец, машинала, тракторла, не да барды анда, къуру къарачай тема жокъду. 12 мингге заказ этсегиз типографиягъа, аны юсюнден да къарагъанбыз, 12 мингчикге сом. Типография къалай сюйсегиз, аллай тыш салып береди тетрадха. Тетрадны тышында къарачай геройларыбыз болсун. Къарачайны немеси болсун, пейзажлары, табигъатыбыз ариуду, байды, нек этмейбиз аны. Башха музей халда тургъан мекямларыбыз барды, аланы алыргъа боллукъду. Арт джанында да къарачай тилде джазаргъа боллукъду, не да сюйсегиз. Къралны джорукъларына бек ариу киришген этеди. Бизни кърал тилибиз кърал тилди. Республиканы кърал тилди, бир тюрлю. Алтынчысы, баягъы тетрадлада пропислеринде къарачайча дифтонгланы да салыб къояргъа. Ол ң, къ, гъ деген аланы да джазаргъа боллукъду. Ол да азчыкъ эсе да, ол да себебди. Тилибизни ызына къайтарыргъа, джоюлуб бара тургъан тилибизни. Джетинчиси, кёбюсюне алай болады школлада. Сабийле да, устазла да джыйылалла да, от къошунча олтуруб чачылыб кетелле классный часлада. Уллу джумуш баджарылмайды. Ол заман бошуна ашырылыб къалады. Алайда къарачай тилде адетни юсюнден, намысны юсюнден сёлеширге тыйыншлыды. Кесин сабий къалай джюрютюрге керек болгъанын. Кёб ата-ана сабийлерине ариу халда юретирге заман да табмайды. Школгъамы ышаналла, орамгъамы ышаналла, билмейме. Ма алайда, орусча айтсакъ, элементарно билмеген затдан сабий терс хал алыб къояды. Алайда адетни, намысны юсюнден сёлеширге боллукъду. Аллахны игилиги бла, Джуртубайланы Махти «Ёзден адет» деб китаб чыгъаргъанды. Билмеген анга къараб, сабийлеге андан юретирге боллукъду. Сегизинчи, школлада пение деб предмет барды. Къарачай тилни кесгенле, ёлюм къара, ма бу предмет бизни къарачай тилден сыйлыды. Къралны джоругъуна чыртдан да чырмау джокъду бизни пение уроклада къарачай джырланы юренирге. Къарачай тилде джырланы, даже мадар болса, чиновниклерибизни ётлери джетиб айталсала, талай къарачай джырны обязательно этиб къояргъа керекди пение урокда, сабийле юренирча. Джырлаучула болсун деб айтмайма. Пение урокга бара эсе, къарачайча джырласынла, къарачай тилде сёлешсин. Ол чыртдан да зараны джокъду, файда болмаса. Бу уллу себебге саналады. Бир сагъат бла джарым эсе къарачай тил берилген школда, бу да хайта бир зат къошхан этеди. Тогъузунчусу, тогъузунчу пунктубуз. Бизде школда программа бла кёбюсюне гитче къарачай нарсанагъа барады, музейлеге. Къайры баралла, кесибизни музейлеге бармайла. Нарсананы музейи, сёз ючюн айтыргъа, ол колониальный политиканы музейиди. Ол бизни кючлеген сагъатда, Эресейни, ол сагъатда ашхы заманла деб айтырча тюлдю. Ол музей башха миллетлеге да, бизни миллетлеге да ашхыгъа саналмайды, санамайма. Мен ол Кавказны кёб къыйынлыкъ кёрген ол сагъатда. Кесибизни сабийлени, кесибизни республиканы ичинде краеведческий музей да барды, Архызда барды, Тебердеде да барды, мында барды кёб затларыбыз. Аллахны игилиги, ма Учкекенде ачыла турады музей, эски восьмилетний школа дейбиз да, Камышкъулакъда, анда Али Баталбиевич Хубиев, сау болсун, къайтты къызыкъ этгенди, ары джюрюрге да боллукъду. 10-чусу, школьный форма деб барды. Аны бусагъатда, джангылмай эсем, къралны джорукълары бла хар школ кесине аны къурайды. Кеси къайсын сюйсе, аны сайлайды. Школьный формабыз, школ форма кийимле, кесибизни къарачай кийимни, аны талай затын алыргъа керекди. Анга максимально ушаргъа керекди. Ауур тийсе, багъасы зат, алай этгеннге орнаментни салыб чыгъаргъа боллукъду. Къызчыкълагъа да, джашчыкълагъа да, къызчыкъла да ариу кийинирге, со вкусом, къалай айтайым, кийинирге да юретирикди аланы. Районда, сёз ючюн айтайым, Гитче Къарачай районда ол вышивка зат этгенде проблема джокъду. Свитерле кийим, трикотажны билесиз, республикада къалай кючлю джайылгъаны. Учуз да учуз боллукъду, кесибизде заказны да этселе, кесибизни тематиканы да этселе, неме, ма бу кийиннген темада, немеде. 11-чи пункт. Пазлла деб барды. Сабийлеге ол къагъытчыкъланы бирине джабышдырыб, былай суратны толтургъан этелле. Ол школгъа джюрюгенчи сабийлеге да, алагъа да джарайды, уллула да кюрешелле, безгенден аллай неме бар. Аны эм учуз багъасы 30 сомгъа, ну, бир 40 сомгъа келишдирирге боллукъду. Уже хазырны алып, юсюне суратны джарашдырып, кесинг сюйген суратны. 40 сомгъа джыйылып къалады аны багъасы. Аны этерге боллукъду, ол уже хазыр да аллына келип турады. Аны ким да, къайсы школда кеси эталлыкъды. А игиси бир кере, бир иги ачха да джоюлуп, бир 1,5 миллион боллукъду, миллион бла джарым боллукъду. Аллай производствону алып, бирини бойнуна салып, аны ол чыгъарып турлукъду. Сау республикагъа чыгъарып, башха республиканы тойдурурчады. Немеди, къуру кесибизни баджаргъан къой. Башха миллетлеге да джараргъа боллукъду, ол этеме дегеннге. Ауур бизнича миллетге ма бу ачха джукъ да тюлдю. А файдасы уа бир да уллуду. Аны пазллагъа, къарачайча, биягъылай, къоюбуз, итибиз, атыбыз, джерлерибиз, адамларыбыз. Ну, къыйын тюлдю. Ачханы джоябыз. Джукъ ачха, артыкъ ачха джоюлуп тургъан джокъду былайда бир айтхан затымда да. Кесибиз ачхагъа кесибизни затын алсакъ, миллетибизни тилин аллына бардырабыз. 12-чиси. Ма бу спортзаллада, секциялада тренерлени обычно сёзю сабийлеге иги ётеди. Ол алагъа авторитет болады. Сора тренерлеге да борчлу этерге боллукъду быланы да, адетни, намысны, ариу халини юсюнден сёлеширге. Сабийле элементарно ол затланы эшитмейин, уллу болуп кетерге боллукъдула. Аманны, игини айырмайын, акъны, къараны биринден айырмайын. Былагъа адам сёз джукъ айтмайын, кери да. Аталары бош болмагъандан, кёбюсю да, иги кесек да, толу юйлелик болмагъанла да барла. Алайда эр киши тренер айтса, анга иги джарашады. Школлада имамланы чакъырып сёлешдирирге боллукъду. Имамла, Аллах разы болсун алагъа, къарачайча да ариу сёлешелле, хутбаны да, ауазын да къарачайча бардыралла. Школлада аланы чакъырыргъа боллукъду, немеге, лекциялагъа. Но дин бла кърал бир-биринден айырылып турады. Быланы динни юсюнден чакъырыргъа керек тюлдю. Къралны джорукъларын бузаргъа керек, чыртдан да джарамайды. Имамланы ариу халиге юйретирге, сабийлени чакъырыргъа боллукъду. Къарачайча ариу айтып кетерча. Ол да тилге да юйренирле, ариу халиге да юйренирле школлада. Андан сора 14-чю, Конгресс карачаевского народаны айтханы бла, тилеги бла, институтубуз КЧР-де алан халкъны байрам кюнлерин ачыкълагъан этгенди. Анда талай кюн барды, ол школлада, мероприятиелада, ма бу кюн, ма мунга таянып, бу институтну айтханына, аланы да эсгерте турсанг, ол да тыйыншлы боллукъду деп турама. Неме, школлада, садикледе, къайда болса да, институтлада да болса да, ол, джангыдан айтайым, бу къралны джорукъларына бек ариу келишеди. 15-чиси, школлада лекциялагъа МВД-ны адамларын да чакъырайыкъ, полицияны, медиклени да керекди. Башха профессияланы чакъырайыкъ. Ашагъанны, ичгенни, къралны джорукъмасын, ким не профессия джюрюте эсе, аны юсюнден сёлешсин. Но таза къарачай тилде. Энтда кёп затны чыгъарыргъа боллукъду тилибизге, биз этген оюмда ма былалла. Андан да керек, теренирек этерме дегеннге да, Аллах разы.